Di Hamua Kadongan, jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata jumolo mahita martangyang. Asini roha ma di hamu doho dame nasian debata mata doho nasian anak-na Tuhan Yesus Kristus. Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat dosian buku renungan wasiat doho judul Debata Paulakon Parsauran Nasega. Marujaha mesian hatani debata di sada Musa 30 ayat sada 110 dohot pangodol honona sian sada Musa 30 ayat 4 songonoma didok debata hatana disi. Dungi marlojong ma si Esau majupah konibana. Di haul marukung nai jala dium maibana. Jala tangis bema nasida. Dipilit si Sarah ma aka foto na leleng di album na naong buruk. Macohok ma tangana di foto na dohot anggina si Rian tiki Mehmet. Mekel suping si Rian dipotoi alayasing do dihilalay bana. Sada parbadaan na Mehmet martataw nasal pumabay nasida nga leleng be makatay. Buasa masa si songonon inna rohana. Mula mamuse rohana lau paturehon parsauran nasigay dohot anggina sirian. Boy dua dong cara lau paulako muse parsauran dohot ekel nasida songon na di fotoi. Di pauli debata do muse parsauran nasigay. Dihilala si Jacob dohot si Esau do hagogoon nasia debata. Si Jacob nahya mangaliluhon nuaing ro mardongan serep ni roha. Marlojong masih Esau dihaul jala di umma si Jacob. Di bagasan holong dohok pajaloon di si Esau tarida masih nodang ni asi ni roha ni debata. Hasesan ni dosa do namangukap pitu pardamean. Habaranion lau mangyahi hadamionido lomo ni roha ni debata. Dang adong hata parsirangan di namarhaha marangi. Dang hea marisuang patupan nadenggan di aka parsaoran. Haserepon ni roha tubuh sian pangurupion ni todi porbadia. Hasesan ni dosa nasikop say dibonai doi sia serek ni roha. Holong nasiat debata mangalihon gogo lobi sian bugang nasalpui. Ganop parjupangan na marojahan tu holong, dohot na parduli tu dongan, makor hodoi tu akan adenggan. Alani di hamu kadongan, ula maparjolo mabahen nadenggan, mabahen pardamian. Di lehot debata do labok ni roha, lau manakup dongan nasanga do paholang dirina. Unang maaka naong salpui mangabak dalan tuholong dohot hasesaan ni dosa. Amin. Moliate Tuhan dihatam barita naulinaw kucalo kami. Paurato may turo hati-hati ng pikiran namin. Asa marurat marparbue jalagadda parpuena. Sahat diho mangulo nami daging ng todi nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami tuho. Amin. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion. Unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotua kadongan. Ala marhite na dohot dohita mangurupi ulau marbarita nauli. Rap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debata mamangaramoti hita. Horas